Yan. Yan. Oh, yan. Oh, laki. Glub-glub lang, no? Glub-glub lang. Oh. Glub-glub lang. Grabe, galing. Oh. Meron pa isa. Meron pa? Glub-glub lang talaga. Ayan, oh. Ayan, meron. Tingnan nyo. Glub-glub lang yung sa ano. Buhangin. Ayan, oh. Ayun. Agad. Yan o. Yun, dalawa kan. May isa pa dito. Meron dyan. Ayun o. Oh. Laki? Malaki yan. Oh, malaki. Oh, crabs. Yan. Wow, sarap yan. Sarap to sa gatagan. Gataan ba? Sarap sa gata yan. May isa pa. Ayan. Sarap. Isa pa ito. Meron pa. Meron pa doon. Ito? Ito to. Yan o. Ito mo lang ba ito yun? Nakuha. Kadako. Nakuha ay. Daghan rin, no? Daghan rin. Sura-sura na rin ba? Ada. Siguro ang balas ilaw, naan yan. No. Ilaw balas pa. Gawas sa mata ni. Narin na. Sa? Ay, to. Tara. Bakan ka? Sakit manipit yan. Sakit manipit yan. Baye? Ito green bayi. Baye na? Oh. Malaki itong blow? Kini na. Ano laki? Tambok ni bayi. Tambok na baye? Ito. Wow. Ulam na. Sarap. Yan. Gataan. Yan mga idol, gataan natin to. Yan.